wala man aksyon Oo. Fred, no? Amot silingon ng ulan subong sige-sige, proba hinay. Sa aksyon Fred, sige-sige, hinay, pero ang manang ginalantaw, ginambal ta pala aksyon Fred, pag turo talitsi, kag di kumpiyansa ha, no? Sa ato siling mga kauturan, hindi magkumpiyansa. Bangod may pila ka mga lugar na, of course, sa ibang probinsya, particular aksyon na Fred, ang Agusan del Sur, Tandag City, kahapon, kitaan taman sa balita, medyo may mga pila ka mga kauturan man aton dito sa Tandag City, Surigao del Sur, ang nagpatigayon o kung ginapatigayon ang force evacuation bangon sa paglaslas ang ulan. Oo. At the same time, baha action na Fred. Akon mo na iyang may mga kabata, mga tigulang at kagaiban pa action na Fred ang ginapaidalo man sa forced evacuation. Action Alvin, Yes, sir. hapon kitaon to, ginaanod yung sa kabalay. Ano man, busing ganoon action na Fred, saktugid ang preparasyon sa probinsya. And at the same time, diri sa siyudad sa Bacolod, hindi gid ya magsalig. Bangod man masyado kalig kabasko, gabi ko gani yang siguro base hinay lang nga bagyo. So sa kay ginagtuga man sang madamo nga baha action na Fred, no? Akon man ito, may mga kabalayan nga ginanod gid sang baha action na Fred, no? Ang mga kauturan naton sa ato sining mga kauturan nagalabay kita sa area gihapon sa Burgos, passing through Lansang San Juan, Lantaon Taman, downtown plaza sa Siningatinion ang downtown area. Still basa ang mga dalano nagapanalithi sa gihapon action na Fred. Kagabi kitan mo to ang mga katapo sang CDRRMO action na Fred. Ang emergency response service pala nila action na Fred. Kwani preparado gid sila, no? Ibin ang grupo ni Sir Jomari Vargas at preparado na sa storm Auring sa diin grabe man ang mga monitoring nila kahapon nga adlaw sa tagsa ka mga kuan bala action na Fred suba na check up nila kay kahapon sang hapon kinalantaw taman ang pila ka mga sitwasyon sa ato sining mga kasubaan mailang kay way pagidya naglas-las, no? Action Alvin, yes, sir. si Jomari Vargas ya, season iniya kon bagyo kag malain nga panahon ang paggambalan. Halipin sa una ya, puwerte iniya, ang buot silingon action man ini siya. Kon bagyo ang paggambalan, wala iya ga dulog trabaho mo, gapulaw bugtaw iya kon may kalamidad. Yes, sir. That is why saludo kita action na Fred kay Sir Jomari Vargas. Actually, may pila ka mga post man sa social media, nag-post man sa social media ang DRRMO sa Bacolod. In fact, ginapost nila kung in kaso gid man may pagsaka sa tubig sa inyong lugar, may ginatudlo na kung anong imuon. No? And at the same time, may nagpagawa man sang ila sining hotline action na Fred, no? Ang hotline, by the way, sang DRRMO in case of emergency, reaction na Fredo, para okay lang reaction Fred, tahatag ta. In kaso gilban, may kinanglano na. Ang landline number nila is 432-3871. Tub 432-3873 action na Fred. May mobile number man sila nga pwede tawagan. Para sa ato sining mga kauturan amo ang 0908-649-9849, no? Ulit ta 0908-649-9849 kag 0930-2434 kag 76 action of 706. So muni ang mga hotline number ginhatag man in kaso sa may pagtaas ang tubig sa ila sining lugar diri sa syudad sang Bacolod action of Fred. Kapon ginatawagan taman ang si Mike Romeo Sierra in short si Mrs. Ginkamusta ta ang sitwasyon sa Southern Negros. The same kung may ulan diri sa aton, the same man dito action of Fred sa Southern Negros nga naga-ulan man, no? And at the same time
Ti masyado katugnaw man ang huyop sang hangin, ti mabaskog mga nang hangin. That is why sunod ginambalantaman, hindi magkumpiyansa. Bungod masyado katugnaw sang panahon. The same sa Kabangkalan City Action na Fred. Ang nagpagawa man sang iya sining statement nga nagpanawagan bala. Sa mga residente nga mangin vigilante, maging inandamo, no? Especially sa sining katabo sa sining weather condition action na Fred sa diin grabe man ang ang aton sining kalangitan action na Fred nga ginapalibutan man sa madamol nga galom at hindi man gyapon kumpiyansahan action na Fred makon mo tutong report to mo hambal mo bala kag action Fred amo manggali do ang nagkala-stranded yung mga pasahero sa mga... Stranded? Oo, pantalan, mga stranded. Damo gali, yan nagkala-stranded, ang pinakamadamo, Eastern Visayas. Makon mo na iya. So, mailan diri sa aton, sa Western Visayas, medyo gamay-gamay lang, no? And, Pero ang aton nga mga sakyan dagat wala biyahe. Sir, amo na action na Fred by the way at sige reiterate man kaya sa pagpakigangot man naton kahapon nga adlaw kay Captain Ludovico Librilla nga suro sa iya number 1 gid nga paandam niya sa mga may nga mga sakayan pandagat never gid nga magpalawod agod man malikaw sa disgrasya kay ti pudla kumpiyansahan ng rough seas bala nga ginambal nila mabalod nga kadagatan amo ni ang ginabantayan kasawi sang aton sining mga kauturan action na Fred that is why nga dapat mangin mabinantayon kay ang bagyo kalabanan action na Fred actually ang concentration kahapon sang bagyo ang mag-agi I think no sa northern Negros kagiban pang lugar sa probinsya sang Negros Occidental in fact action Fred kahapon ginbisita taman ang area sang may Dalisay ang minuluan river nila action na Fred sa may zone 8 ginlantaw taman ang sitwasyon kay kasami dumduman po to action na Fred January 1 and February 8 action na Fred may mga pagsaka sa tubig sa lugar. So that is why ginlantaw taman dito kay amo ning masaming flood prone area. So ginlantaw tato so negative pa ang pagsaka sa tubig. That is why nga i-check tamin maguro adlaw kung bala sa sining sitwasyon asin bala may magsaka man sang tubig. Although sang nasiling tada mangin mapinantayon sa ila sa itetag sa mga lugar hindi na kinanglan bala action na Fred nga tudluan sa ila sining manghinmuon kulantaw nilang nag-aamat-amat ang pagsaka sa tubig ang nagapadayon ang ulan sa kabukiran at hindi na magkumpiyansa. Kinanglan sa preemptive evacuation, mag-evac na daan, no? Or paniguro bala action na Fred para mas mangin makatawag ta bala action na Fred mangin handa sa tanan nga tinuon hindi na magkumpiyansa ka nga isang natabo dito sa area sang Mindanao particular sa area sang Surigao del Sur action na Fred. Action Alvin. Yes, sir. Ang mga merkado subong nga birto na pero talagsa blaka tao. Yes, isa pa na action na Fred ginlabyan naton kagila new action na nani kiraw ang Burgos Public Market kag naglantaw man kita diri sa area sang Central Market action na Fred. Abre pero wala ka ang mga tao sa sining tinuon kumakon mo na yang kabudlay kag magbiyahe ka subong gaulan kabudlay. Kabudlay masyado ka danlog sang aton sining dalanon. So that is why extra gid nga paghalong sa piyak sining matawhay katama ang dalanon sa syudad sang Bacolod. For action Fred amuni ang pila ka mga sitwasyon kaga observation karon sang patrol subong sini action Fred galabay man kita sa dalan sang Lakson sa masyado ka tawhay no sa sini nga mga tinion ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang
rekta diri sa Patrol with Aksyon. Nanikiraw ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Amo nang siling ko, nga kinanglan may preparasyon kita. Kahapon, Domingo, kadto na ko sa mga merkado. Bakal ka na. Preparasyon. Kinanglan, bakal ka sibuyas Bombay, kamatis, ahos, luya, paitan. Tanan kahapon nagbakal ko preparasyon ina nga kon magkusog ang bagyo. Pwede nga hindi ka na magwa, kumplito ka na. May mga uga balingon kang nga ginbakal. May bisaya nga ginamos, may pula nga itlog, may pinakas, may mga tinapa. So, abot silingon, kon preparado ka, kon humuyop ang mabaskog nga hangin kag mabunok nga ulan, may ara ka na gawion sa sulod sang tagsa ninyo kapuluyan. Kinalan, abanse ka. Tikapon, aga pa Burgos, pangumpra na sang pila ka mga gawion sa sulod sang balay. Kabudlay mo, ti ako nga pangluto. Ti kabudlay nga mangluto ka nga gasala-sala ka kung anong ipanakot mo. Pero kung kumplito na, ara na sa kusina, largada ka na lang. May ara ka na nga ginbutang sa rep nimo nga mga lulutoon, kumpitos panakot, largada ka na. Ambot silingon, hindi ka mabudlayan kung kumplito na ang kusina. Amo na ya, kung malain na panahon kinanglan, preparado ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na unang hutong sa ngaton roll call. Karon nga matugnaw mabagyuhon nga kaagahon kay Rimar Hicano Halyasgo, ara siya ga monitor. Kay Gel Castillo, sang quiet, kamustang quiet na? Sa amon di may bagyo. Kay Ibon Bosher sang Germany, Ibon, morning. Kay Alex Montisa, ba si Di Anton Diaso sang Patria Village, aga pa nagbugtaw na. Kay Noel Amar, morning kuno sa friend niya. Kay Vanessa Mayo sa Minnesota, dito sa Amerika. Kay Rooney si Dayon Gordon. Kay Angie Bisas sang Riyadh, Saudi Arabia. Kay Tor Lunes, taga sila ay nagamonitor na. Kay Rodney Harder, live nagamonitor karon nga kagahon. Kay Albert J. Siles, bao, pista ko na sa Payaw. Kay Noel Amar, tamyaw ya utod ya Perla Derla sa Silin Homes, Barangay Stepania. Kay Binhamia Jasper, good morning man. Kay Utay Benedicto da sa Victorino Heights, Mansilingan. Kay Cory Bidaha sang quiet na rin siya. Nagaupod sa aton karon nga kagahon. Kay Franklin Escudero, good morning man. Mayo lang nga pagmonitor. Siling ni Noel Amar, tama ka, nami kaon kon kompleto ang panakot. Amo, dapat ya kulo kompleto na kay kabudlay nga maghagad ka pa sang biyahe-baye nga nagaulan. Kimo sabi, sige, Majilan, ano ni, good morning da. May lang nga pag-monitor kay Yuli Mahal, good morning. May man nga pag-monitor tagsagid kakaagahon kay Michael Kalkala, good morning. May lang nga pag-monitor. Good morning na sa inyo. Bisan paano, ulupod-upod kita. Ba si Andro Juanites, aga pa. Andro, morning. Aga ka pa nagbugtaw, pwerte ba? Sige Kay Errol Ducase, good morning man. Sige. Sulo standby ka muda kay padayon kita. Nagamonitor sa tikang sang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Sa aton mga kauturan, medyo aligmat kamo. May-ari kita panugyan gali sa aton mga plantador, nga daw medyo na bulubudlayan sila, mahina gikuno ang ila produksyon. Labi nagikiti, may panahon pa sang pandemya, hina pang produksyon, pero kinahanglan nga makatulot ibawas gigamo. Anong himuon ninyo para magdako ang produksyon?
abi gamit ka mo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang... Philippine Standard Time, las 4:32 na. Morning da kay Nathaniel Tulusa Kahida, kay Ilse Canilio, good morning man. Dira kay Raymond Magno Alimpuangon, kay Milagros Morales, good morning. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kaagahon. Diri kita nagapabilin ang kabaskugon ni Tropical Storm Auring samtang ini nagausoy padulong sa Eastern Visayas kag Caraga area. Sa Severe Bulletin number 18 nga ginpagwa sa Pag-asa takna alas 8 kagabi
ginpahayag nga karon kagabi tugto buwas sa aga, karon nga aga, kasarangan tugto mabaskog ang pag-ulan ang mabatyagan sa Caraga, Eastern Visayas, Misamis Oriental, Bukidnon, Camiguin, Catanduanes, Albay kag Sorsogon. Mahinay tugtob kasarangan naman nga pag-ulan ang maeksperiensyahan sa Zamboanga Peninsula, Mimarupa, Davao Oriental, Davao de Oro, Quezon kag nabilin nga bahin sang Bicol Region, Visayas kag Northern Mindanao. Nag-abiso naman ang pag-asa nga sa sulod sang 24 oras mabatyagan ang mabaskog nga pagmadlo sa ngangin ilabi na sa mga lugar nga ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal numero 2. Sa forecast sang pag-asa, si Bagyong Auring ang magausoy padulong sa naaminhan na katungdan nga bahin sang pungsod sa sulod sang 48 oras kaginalauman magalandfall sa Dinagat Island, Eastern Samar kag pila ka bahin sang Leyte karon nga adlaw. Ginalantaw naman nga mamintinar ni Bagyong Auring ang kabasbugon sa sulod sang 12 oras. So, extra nga paghalong samtang nga ginamonitor naton ang paghuyop sang babaskog nga hangin, ang pagtupa ula untat sang ulan nga posible makatuga ini sang baha kag landslide. Amo ini siya una nga bagyo nga umarangka sa pungsod Pilipinas. Amo na nga ang preparasyon ula untat. Kay ang bagyo ya sa sulod sang isa ka tuig, sobra 20 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. So, hindi kita magkumpiyansa adlaw-adlaw nga tanan kinahanglan nga preparado kita sa anuman nga mga kalamidad nga mag-aabot diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Budlay mo? Ay hoo, hindi kita magsalig kay kabudlay gid sang sitwasyon nato, no? Kinahanglan niya adlaw-adlaw nga tanan preparado kita. Masulod na ang summer, pero siling sang pag-asa mabatyagan gihapon naton ang matugnaw nga panahon. Subong ya dito sa pungsod China kundi gakatunaw ang ice, ang hangin dito sa pungsod China dirigid rikta sa aton. Amo na nga makabatyag kita sang tuman nga katugnaw. Daw huyop sang ice mo, siling sang aton pila ka mga kauturan. Kita mo ang may mga arthritis, rayuma sa una, gatulukal, bangod sang matugnaw nga panahon. So, kinahanglan naton halong-halong para nga hindi matamaan, hindi magtukal ang mga pamalatian. Puwerte, no? Amo na blang hindi kita maanad sa matugnaw gikayong panahon dito sa iban nga kapungsuran. Kung si Banisa Mayo pa, super cold. Dito kay Boschier bla, sa Germany. Tagatuhod ang ice. Baw, kung diri matabo ina sa pungsod Pilipinas, madamo gid ang magkalapiang. Fuerte, no? Mahalaga ni kay sa bilog nga kalibutan ang aton panahon, ang pinakanami katamtaman gid ang panahon sa pungsod Pilipinas. Gabulo baylo lang kon may ara sang malain nga panahon. Pero okay na diya ang aton nga temperatura. Galing matulutugnaw lang sumong. Kaya ang report, amo lang report sa pag-asa, bangod sang huyop sang hangin, gikan sa pungsod China, nga dirigid, nagrikta sa aton. Amo na sa Bagyo, pertigid. Grabe katugnaw gid. Ako first time, siling kahapon sa Metro Manila, bago las nakabatyag mo, sampurti katugnaw nga panahon. Kalabanas Manila, kabay mainit. Bisan nga gabulo Bagyo ya, hindi tama katugnaw. Subong ya, puwerte ang katugnawon nga nabatyagan dito sa Metro Manila. Tidiri sa aton, puwerte man, mga Don Salvador Benedicto Kagistar, asos, puwerte. Do ano-ano lang nga, maligo ka, do paligo ka sang may ice mo. Bisan dire gali sa Bacolod, do, nagligad nga adlaw, sos portes pagkatugnaw sa tubig, o. Do ginbutangan, yelo ang tubig. Pero manami,
Gasong lawas. Gasong lawas mo kumaligo ka mo. Porti sungaw, tanan nga init. Ay, terrible ho. Bulubantay lang kita kay kabudlay subong sang sitwasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Kay Manjo Arnijo da good morning. Subong man kay Ninin Torrecampo. Kay Jocelyn Libuon Dispoho. Kay Philip Lauriente. May lang pag-upod sa ato na. Tagsagid kakaagahon. Ti Lunes subong. Abierto ang Life Extension Clinic. Pamasyar ka mo da, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Alas 9 sa ngaga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid, kag acceptable nga pamagi sa medical consultation, kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang aton suwestyon, bakal gi kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ambot silingon maayo klase na. Kaysa iban nga kapungsuran, dito sa Estados Unidos, ang panawag sini, Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton lawas, kag ginadipinsahan niyang aton lawas sa anuman nga pamalatian. Labi na gid ang COVID-19. So, Life Extension Vitamin D3. Mabakal naton sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kag halos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na, magluwas sa bagyo. Nga ginamonitor naton, hindi ka mo maghalin dire sa Aksyon Radio kay kadabis nga may bag-o-bag-o nga ipalayag ang pag-asa, ipalayag naton ina sa aton mga tagpalamati. Preparasyon sang aton mga kauturan. Amo nang ginasunod naton, kay man mabudlay na nga ang tikang sa panahon may pagbulubaylo man ang paghuyop sa hangin. Tikabay pa nga ang ginapananaw nga mahimo umagi siya diri sa aton probinsya, syudad sa Bacolod, nga may dala nga kabaskugon nga hangin, signal numero 1 ang ginbatak, kabay pa nga katulad sa nigligad nga tuig, wala sang halit nga gintuga ang bagyo. Magluwas lamang sa pila ka mga lugar dire sa syudad sa Bacolod nga ginabaha. Ang Talisay, Silay, dira sa Ibi Magaluna, Victorias, Pasaka, nga ginabaha bangod ang tubig halin sa bukid. So kung ang tubig halin sa bukid, disgrasya gid. Kaya may lang yapon kung ang pagdulhog sa tubig halin sa bukid, wala dala nga mga tablon bla. Inlag ko nga kahoy nga ginapang utod sa mga illegal lager dito. Nagkwarta sila bininlan na baha ang mga nalupyakan, mga banwa kag kasudaran sa norte nga bahin sang probinsya. Tina ginauton na tablon bla, konperte ang regasa sa tubig, kag umupod na siya sa tubig, kag magbunggo sa balay, wasakon niya ng balay mo. Labi na gid ko mga light material ang balay mo, iguon ka tablon wasak. Amo na nga ang halit tugaman sang tao, pwerte nga halit gid. Amo na gitawag man-made disaster. Tugas ang taong halit. Pinangutod mong kahoy nga mong gasuyop sa tubig, karon nagbalos ang ginatawag naton nature. Kag kon magbalos ang nature, wala kagid sang mahimo. Ginguba mo ang kagulangan, in return, bumalo siya, bulhog ang tubig, ara na sa imo og saran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Relax ka mo dira makadali, marelax man ako diri makadali, pero balikan ta kamo karon dugay-dugay. Pagkatapos sining paid program, please stand by.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan anong nakaintangan, responsable at pagbalita, dahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palangga mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at Kay Marilyn Abarte, kay Nili Siles Nobla, kay Gangi HG sa Switzerland, naga-monitor siya. Muning ko na sa pamilya Yasala Carlota, kay Analisa Muradas, Evelyn Gonzales, ang HK, kamusta ko no? Ang sitwasyon sang Cadiz, kay Janine Arabilo, sang Bago City, kay Jose Mungcal Torilla, good morning, kay Jean Ignacio, muning ko no kay Tioya Edi Santillas, sang Don Salvador Benedicto, kay Leonardo Ramos Liego Jr., kay Jubal Trinidad, kay Milili Uligo, kay Amor Malayang, kay Yunila Tarusan, si Evelyn Dugaduga Holgen Katalogo, wala tubig ko nung mansilingan, 4 kadlaw na, wahapin, prime water kag basiwa no natabo, kay Rochelle Torbila, good morning man. Dira kay Yasmin kag Lado Galagate, sa Hacienda Kumabat 2, Lopez Silay, naga-monitor sila. Kay Engineer Mungkadada, good morning. Kay Judge Napia Mantiga, bugtaw na ni siya. Kay Betty Lau sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos sang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, good morning. Si Raul Alibuga, kaladlad nga na sa pamahaw mo. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo, gabulugtaw na ni sila. Kay Marvin C., good morning. Kay John Hidalgo sa Manapla. Kay Pari Erning Horilia, good morning. Kay Pari Estoy Quirido, good morning da sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon. Diri kita ho, sa aton mga mangunguma, good morning. No? Hasta lang kita ni sa pizza 28, kaysa Marso, summer na, no? Subong ya, baylo ninyo ang inyo sini pagtanom gamit ang Unique Complete Fertilizer. Amula nang mapanugyan ko sa inyo. Bangod, ginapataas ini ang inyo patubas. Paano nyo gamiton? Gamit kamo sa 2 kabag sang Unique Complete Fertilizer sa first dose kada hektarya. Opdi lang, sa 1 kabag sang urea. Gipi garantisado, kagdugay madula ang pagkalagtom sang daon sang umay. I-follow up second dose sang 2 ka Unique Complete kag 1 ka sulpato nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod, ang Unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potash para patinggas, sulfur, magnesium kag calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ang Unique Complete Fertilizer mabakal
sa Gold Star Trading, Lacson, Payao, Kabangkalan, kag sa inyo suki nga agricultural store. Sa dugang nga kasayuran, pakigangot lang kay Rooney Diamante cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna.
Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna... Lily King, good morning! Si Imbong Jucampo, pangagda kape. Kay Delia Liabe. Kay Nora Sandig Badelies, good morning. Kay Narcisa Yosores Escobar. Kay Raquel Di Maala, kay Hanilin Vasquez, good morning man, kay Dodge Dalida, ba si Noel Amar, sila niya wala baha, kon wala illegal laging kag talamak nga pagula sa basura. Correct man, no? Ang basura nga ginpilak mo, mabalik sa ugsaran mo. Ay, puwerte ho. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa kami. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito.
Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Ayos bao maldita ako sa Hong Kong inisigurado naga-monitor. Kay Leo Antibo, kay Alex Puentes na good morning. Kung gasulat na mo lawig-lawig, hindi ko gawa mabasa, no? Kaya na teleskopyo ko lang ang inyo sinipadala nga mensahe. Hoy, ari ho, kape-kape kamo anay, sakto gini, tugnaw ang panahon, kape kamo, gamit ka. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Sina kay Cathy Bear, good morning. Kay Melvin Piñapel, kagrinan Payong Gayong, good morning man. Ari ho, ano ang tikang sa panahon dire sa probinsya sang Negros Occidental? Ang tropical cyclone wind signal numero 1 ang ginbatak sa naaminhan kag sentro sang probinsya sang Negros Occidental. Ang Severe Bulletin number 17 kagin pagwa sang Pag-asa, mabatyagan ang mahinay tubtob kasarangan nga pag-ulan sa masunod nga mga lugar sang probinsya. Dire ni sa aton, no? Kabangkalan City, Himamaylan City, Binalbagan, Isabela, Moises Padilla, Hinigaran, La Castillana, Pontevedra, San Enrique, La Carlota, Pulupandan, Valladolid, Bago City, Murcia, Bacolod City, Talisay City, Silay City, Ibi Magaluna, Victorias, Manapla, Cadiz, Sagay, Escalante, Toboso, Calatrava, San Carlos, kag Don Salvador, Benedicto. Amo ini siya ang magapaidalom sa signal numero 1. Kabay pa, ipangamuyo talang nga maglihis ini siya. Kag kung magtupagin man, hindi tuman kamakahalalit dire sa probinsya sang Negros Occidental, kag hindi magtuga sang tuman nga pagbaha, landslide, kag iban pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan,
Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang Samuel Soperales, kag kay Rande Artiaga Santisas, dira naga-monitora sa Manila. Area na yo, sa aton mga utod bala nga kung may mahikapan kamo nga bukol sa lawas daw hindi ka mapahamtang. Kaysa una, ining mga goiter, bukol sa baga, tumor, kag iban pa ginapaoperahan. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran? Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula,
23-33. Una nga bula resulta 23 kag 33. Second draw, kadua nga bula 38-19. Ikadua nga bula resulta 38-19. Third draw, ikatatlo nga bula 10-13. Ikatatlo nga bula resulta 10 kag at 13. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 49 milyones 500,000. Winning combination in any order 47, 21, 38, 1, 28, 3. Resulta sang 658 47, 21, 38, 1, 28 kag at 3. Sa ilo kita, 649 ang jackpot 15 milyones 840,000. Winning combination in any order 43, 10, 14, 17, 32, 44. Resulta sang 649 43, 10, 14, 17, 32 kag 44. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Kay Dante Makilan sa Moises Padilla sa Udyong Good Morning, mao si Runa Rehida Traba, ga-monitor sila dira sa Valladolid. Kay abyan ako no, ga-monitor si Randy Artiaga Santisas, naga-monitor man karon nga kaagahon. Ang iban pakarunan ko naman. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag-adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Jihok sa New Mexico. Sakto niya ang pag-pronounce sa apelido mo. Kay Erwin Gonzalez, kay Yasmin Roldan Rabilio, kay Mabaling Anlin, good morning, kay Agnes Tabara Goson sa Barangay Sumag, kay Pelinora Oliveros dira sa Barangay Robles sa La Castillana, good morning man. Diri kita, balita na tuno sa City Hall, IPM CDC, plano kuno, magbakal sang propiedad sa Pilisa para magtukod sang landfill kag IPPP upod ang Bacolod. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale, please go ahead. Mag-action Fred, may arasang nga plano ang IPM-CDC nga magbakal sang propiedad sa kilid sang sanitary landfill. Dito man Action Fred sa area sang Barangay Felisa para magtukod sang panibag-o nga landfill. Paagi sa gina-propose nga public-private partnership o PPP upod ang LGU sa Bacolod City. Ginapahayag Action Fred sang consultant sang IPM-CDC nga si Horace Yapa. Ang ini nga plano ang bangod puno na ang sanitary landfill cell number 1 kag ang cell number 2. Pahayag ni Yap nga ang plano nila hamong pagbakal sang 20 tubtob 50 hektarya nga duta sa may Felisa para tukuran sang landfill nga mayara sang butangan nga dako nga MRI facility. Suno kay Yap iya ginalantaw nga sa bagong nga landfill diri na igapain-pain ang mga basura bangon sa idalom sa Republic Act 9003 ang mga residual waste na lamang kunta ni Action Fred ang igahaboy sa landfill. Nagpangabayman niya si Yap sa publiko nga ang proper waste segregation ang dapat sa gihapon nga mag-umpisa sa sulod sang panimalay. Ang IPM is trying to purchase a property sa Tupad nga siya yung mabra sang landfill. Tapos we're proposing IPPP sa City of Bacolod. Nabatian si Horace Yap, ang consultant sa IPM-CDC. Santon Plus Gold mga kaaksyon aton gina-recommend ang Santon Plus Gold, 100% natural, gikan sa mangustin, margos with garlic, balunggay, kag spirulina, nga nagapanami kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Santon Plus Gold,
kag sa mga butika. Basta kape, mag ang action nyo sa Bacolod City Government Center Action Day sa Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na ang preparasyon ha. Hindi magkalipat base kon humaplet makadali dire. Kay ginbatak ang signal numero 1 dire sa probinsya sang Negros Occidental kag subong man siyudad sa Bacolod. Extra lang nga paghalong. Kay Diana Perez, good morning. Kay Leo Antibo, pukaw ya kuno si Edna. Kay Aida Alunan, kay Lilibet Villanueva, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi Kay Ame Agustines Baron, kay Rinaldo Tilos Espadero, kag Rosalina Arellano Espadero. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong,
Nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos. Dalos lumakad sa barangay Agisan. Good morning. Kay Carol Montuya, nga monitor dito sa Quezon City sa National Printing nga opisina. Kay Lynn Nubalam, good morning taga Siargao kuno. Mayong aga lang dira sa inyo. Diri kita balita naton sa pursa sang aton kapulisan, pagbantay sa Bacolod City Police Office sa Baguio Auring, nagapadayon kapulisan handa akon kinahanglanon gid ang force evacuation. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Para yon ang pagbantay sa kapulisan sa Bacolod City Police Office sa lakas sa panahon, specialmente ining bagyo nga si Auring sa koordinasyon sang City Disaster Risk Reduction Management Office o kon CDRRMO. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr., Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office, nga handa ang kapulisan, especially ang ila kagamitan kag personnel kung kinahanglanon ang evacuation sa mga lugar nga ginabahaan diri sa syudad sang Bacolod. Na-prepare naman ang atong trupa. Initially, nag-inventory kita sa atong search and rescue equipment and information sa atong DRRM diri sa Bacolod City. So, nag-prepare na kita Action Eric, no? Especially muna personnel para sa search and rescue operation in case may mga i-rescue kita, may mga train kita, pag-dedicated video teams just in case na need ang search and rescue operation. At the same time, prepare man ang atong personnel just in case mag-assist sa mga mag-post evacuation na Action Eric. May mga respective tasking, but diri sa atong quarters, may task mo kita para sa atong city mobile force company na mag-dedicate sa personnel para sa pag-prepare. No? May mga residente kita sa area nga dapat natin i-post evacuate, especially sa mga flood-prone areas na Action Eric, sa mga river banks and postal areas. So, depende sa assessment sa atong DRRMO kung ano nga mga areas and mga tao dira nga dapat natin i-evacuate. Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr., Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office. Ang ining nga balita, ginadulong report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health. Nada kay Giscon Condino sang Marayo. Diri kita, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas ginatinluan? Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, dito karon sa CIDG Bacolod City Field Unit ang 7 ka mga persona matapos ginaresto sa illegal nga panahor dito sa Mansablay, Banwasang Isabela. Ang mga suspek ginkalala kanday Julito Tuwanda, 54 anyos, sa Purok Magsaysay, Barangay Mansablay sa mga Banwa. Nalakip na diri ang pagka-aresto man sa anong pagka-iban. Sunod diri kay Police Executive Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang lead unit head sang CIDG Bacolod. Ginareklamo sang pila ka mga pumuluyo ang illegal gambling operation sa among lugar. That is why nga ila gilayon nga gin-strike ang among lugar kag tigayon nga nakuha o na aksyonan ang reklamo. Nakuha diri ang na-recover sa mga suspek ang kwarta, ginapatihan pusta sa illegal nga panahor. Wala kasubong man ang mga manok kag iban pang gambling paraphernalia.
violations ang PD 449 as amended sang 1602 ang ginapasaka sa batok ay kapasaka sa karon nga adlaw batok sa mga suspek. Subong man arestado man ang wanted sang kasuguan sa area sang gihulungan Negros Oriental. Ang suspek ginkalala kay Jennifer Ricablanca, 54 anyos, residente ni sang gihulungan syudad sang Negros Oriental. Paagi diri sa joint operations ang mga kapulisan led by Police Major Ramel Serona, hepe sang police station number 1, upod man ang pila ka mga intel operatives kag ibang mga kapulisan sa Oriental side na tigayon nga ginserbihan sa mandamiento de arresto ining suspect nga si Ricablanca. Sa diin ini siya ang may kaso nga homicide. Ang warrant of arrest ang gina-issue ni Judge Anita Chua sang RTC Branch 43 Rapidsahan, October 7 of 2004. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Siling ni Banisa Mayo, all white. White snow sa Minnesota, puraw lang ice sa palibot. Tugnaway, no? Kay Warren Ortesda, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sa bisan ano nga kalintangan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio. Elsa Espanyulas ang La Castillana, kay Marilo Travilla Catinoy, kay Ande Saludares sa Pipista kuno sa Canroma, Pontevedra, kay Cora Jubin. Good morning man. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,